Munisípiu Dili selebra aniversáriu proklamasaun independénsia RDTL ba dala 46, ho atividade oioin inklui kompetisaun sa'e ai-riin. Minutu balun hafoin serimónia isar bandeira hodi selebra aniversáriu proklamasaun independénsia RDTL ba dala 46, organiza kedas kompetisaun sa'e ai-riin. Kompetisaun sa'e ai-riin hala'o iha resintu edifísiu administrasaun munisípiu Dili, domingu loron 28 fulan Novembru tinan 2021. Iha kompetisaun ne'e, komisaun organizadora prepara ai-riin rua, nakonu ho ekipamentus desportu, kompostu husi bola, bisikleta, suteras no kamizola. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, kompetitór sira la fasil atu atinje ai-riin nia tutun hodi foti sasán tanba óleu nakonu halo namdoras. Maske nune'e, ho esforsu maka'as, ikus mai Jerónimo da Silva sai manán-na'in. Sente kontente tebes wainhira ha'u bele konsege sa'e buat ida-ne'e to'o hotu. Sin, se bele iha tempu tuur tan mai, ho buat ida hanesan, se bele tuur tan, ya. Grupu manán-na'in sira mai husi suku Vila Verde, aldeia 1 de Setembro, munisípiu Dili. Reportajen Venícia Martins, Televizaun Timor Post.